için isterim Gonca Gül Hatun. Bu gebe haliyle nasıl veririm ben Halime'ye bu haberi? Ya anam? Dündar der başka hiçbir şey demezdi. Bir oğlunun sıhhati için seyyah gibi yollara düşen anam öbür oğlunun yokluğunu nasıl kabullenecek? Beyim, bir nefesten hele. Sakin kafayla düşünüp bir çaresini buluruz ha. Biz ne badireler atlattık beyim. Bunu da atlatırız evelallah. Evelallah. Noyan. Dündar'la Yiğit'in obaya geleceğini biliyordu. Fırsatı varken onların kılına bile dokunmadı. O itin arzusu başkadır. Atlar! Gündoğdu Bey, rahatsızlığı sebebiyle baş atlık görevini kendi rızasıyla bırakmıştır. Toy, bu vazifeye beni layık görmüştür. Yenilikler yapmanın, yeni şeyler söylemenin vakti gelmiştir. Bundan gayrı atlık kıstasları değişecek. Tıpkı Selçuklu ordusunda olduğu gibi kısımlara ayrılacağız. Her kısmın vazifesi farklı olacak. Ve hangi kısma mensupsa o vazifeden sorumlu olacak. Yaklaşan tehlikeler karşısında tıpkı düzenli bir ordu gibi hareket edeceğiz. Şimdi herkes talime. Haydi. Tuğtekin Bey. Sümbül Bey'im. Yeni vazifen obamıza ve sana hayırlı olsun. Sağ olasın Tuğtekin Bey. Meziyetlerin sayesinde Alplerimiz senden çok şey öğrenecek. Lakin sanki cenkteymişiz gibi konuşuyorsun. Obalarımız huzurlu olabilir Tuğtekin Bey. Lakin huzur vakti cenge en yakın olan vakittir. Bu sebeple alplarımız her daim cenge hazır olmalıdır. Hanım yerli kara dağların uyumasın, kanatlarının ucu. Destur var mıdır Selcan Hatun? Gel hele Turalı. Turalı Alp. Gel. Nasıl oldun bakalım? İyiyim sağ olsun Selcan Hatun. Çok şükür.
Yine o beyin gitti diye